Daldili lapen Dhansiri Forest Reserve arlo thengpi kanghu keplak atum kilit parpik pen ajok thengpi keverji angring thepik khangjanglo. Lasonsi 19 Dhansiri constituency keparlo Daldili lapen Dhansiri Forest Reserve arlo aphrang phrang ke thengpi thengphrang lirseng anpin. Bonta tumi pini anke thengpi keraikomji kalisi thengpi keplak jo parni parni ingthang vakta thengpi keplak pusi kacherok tok arat atum pen chethanpon ringti. Tangte Public TV Karbi Anglong a channel kelang arat atum thengpi ave pulote tomon arve dojima lapen botor bokan sitame mejima, ilitum monit lapen marat mareng api atum sitame reng unjima. Bonta Daldili lapen Dhansiri Forest Reserve arlo thengpi kanghu keplak paruhum varet ke komatsi adailo. Anerlo ang-ang sitame thengpi plak varet lapen kejor kanghu dam sitame arnivang ta plutple pin an. Lasi ingnam raikom saikhi atum sai dengponra prapjin pen thengpi keplak kanghu atum aphan prapjin pen khangdun asonte mesenji puta penang an arat atum pen chethanpon ringti. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Non malom Karbi Anglong angkangpi along jut un-e pleng un-e so-arlo alam ke. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency angkang Kandong Khorsing Rongphar arong amekar Mongol Pator achor ta hem avedet. Mongol Pator kerela kachongdat dam aphi kro asangho along kadunjuilo. Arloso amen Devika Rongpipi. Api apo ahem ke Dokmoka Kehai Kere Rongpi arong. Oso inutlo, a-oso arta ningkan isi vetlang bonta labangso oso aphan apai abang 10,000 pen chojor kangdet pusi achor Mongol Pator abang chethanpon. Lapen kekatpon abang ta sarmarlo pusi thanpon. Mongol Pator ahin pen ningri ninglak pen choningripon. Madu le theklong sitame la neli mobile number 8474017362 along nangpachinivektha pusi choningripon. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum lapen hamphang asong do-an atum aphanta nangripivektha pusi choningripon. Tangte alangli kaningjepon alamthe le angton pen arjupon iktha. Kardom. Nangli kesung kepho alam chethantha. Neli kesung kepho helo. Neli hem asor chiklo ejon anlo hem nangchelele. Lasi oso lapen alang no anta chiklo ejon aphi dam-et ta hem nangchelele, lasi nanglitum aphan kerap nangchohang pu. Lasi neli abang ta alangphan pingkha tekang ling amat neli abang ta pu kachongdat ahin anasi do nangkoklo, kave apotlo, ke kecho longle ke jun ave. Kachongdat adim ke konat lo? Kachongdat adim ke dak Kerala, nelitum non dobom ke dak Velikad, robol arok yo. Lahui lo arobol abagan ta. Amat nelitum ta la osomar chan apotlo he, amat chongdat chotulo nangkoklo, kave apotlo amat lasi nanglitum ajat abidi pen sitame neli hem asor aphan nang theklok pulote mane nangvanpivektha mate hala nelitum arong, Kandong Rongphar arong, Langkar-om Rongphar arong, Khorsing Rongphar arong. Constituency? Kopili homosti anat mane theklok pulote na Kandong Rongphar arong nang apathoni aphansi nanglitum ahin pen nangchoningrilo. Nangli men na? Neli men ke Mongol Pator pu. Amat neli rong ke Kandong Rongphar arong, Khorsing Rongphar arong si amekar lo neli ke. Nangli hem asor amen eson lo? Neli hem asor amen ke Devika Rongpipi, apo amen ke Bida Rongpi, apai apo arong ke Dokmoka Kehai Tiki Rongpi arong. Te non nangli hem osomar tekangkok pu abang ante arta ko-an bak dolo? Ningkan isi si dolang, chu kedam, chuning kedamtang ningkan si amahang theklo. Pining non kedamtang apuja an ningkan isi avelang, arkum rok arta si dolang. Jongsi kejor ahok ahak pulote alanglitum lapen ar Hem me kecho pen kesung kepho ahemtun aphan Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee atum kerap kapajirdam. Monit akai along ke kesung ke isivet madu abang phule pho sita kesung kachetong arni prekjam lapuson anvet. Kesung ke isivet lason thotsi Phre niphai 31 adap apor malom Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee atum chelangsi hem me kecho pen kesung kepho abangphu Sarsing Rongpi atum aphan kerap kapajirdam. Lasonsi kedamtang Phre 30 ajo porphai 6 ra chitim apor malom Manja Hospital pen chepathengno Sarsing Rongpi ahem me chodet pu abirta alongsi Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee atum tongsekot pen kerap kapajirdam abirta nangpale. Laso ahut Manja Town Committee a Chairman Gautam Hanse, Manja Bazar Committee a Chairman Sarsing Ingti lapen ari asangho atum chetongdun. To tangte nangli ahin pen pini kethan ponji. Aphrangsi nanglitum news atum aphan dak nangkahumri pok choro lo. Lalo nelitum ladak kevang alamthe abangke nelitum Town Committee lapen Bazar Committee nelitum chelang pen patuve ajo hem me chodet labangso alanglitum aphule aphukok api ari tame ladak ipak ta avelo, lasi labangso kapajokji aphan nelitum masavet tame alanglitum along nanghumri si nelitum masavet tame pini kecho kejun aphan pen nangnok phule phukok la blanket hai tame alanglitum aphan kerapji aphan nelitum Town Committee lapen Bazar Committee chelang pen lang. Nangli men chethan ikji ma? Neli men Sarsing Ingti, Manja Bazar Committee President lo. Lasi neli kipu kangtung abang lalo non alangli kedoji adim anta non avelo, lasi nelitum Town Committee, Bazar Committee ahin pen kachiningri damji pu abang lalo, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council sir, CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang alangli ke rat aphan kachinghon thektik abangphu abang apot keduk kelang atum aphan kelang alangli penang an nelitum sitame thekdun longlo, lasi non ladak tame alangli kedo athai ave, kethak athai avelo, lasi alangliphan tame nelitum Town Committee lapen Bazar Committee ahin pen sir Doctor Tuliram Ronghang aphan tame dak alangli Sarsing Rongpi ahem tun aphan pini ason dak kerap pajirji aphan nelitum Town Committee lapen Bazar Committee lapen ahemtun atum pen tame sir aphan chiningri ponlo. Nangli kethe keding atum aphan, non nangli hem lason aghotnai phorok pen aphi nangli kethe keding atum kong atum aphan kopisi message pi kangtung? Neli ke besi koi message pi kangtung lalo je neli do eta pulo je Manja ta town lo, lapen thana ta dolo, lasi batai batai ta laso kesung dolo. Neli pran ta ko-an an tumi lason kesung dolo. Di fire brigade ko ahormu Manja bi bedet la ba ni duk lo. Lasi non pran abang laso majok tame ko abang ni ta laso kesung bu pede aphansi dak Manja along, thana along tame fire brigade gari. Mane 24 ghonta bina ko jai. La authority mata sini. Tangte nangli ahin pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pini acara akan kehang dom. Labang ke ahok lo ke mani kita avedet, di kerap ke kurang lo, kita ni bang authority atum si kerapji kerapri ke chinipo, neli bang chiningripo, neliphan arap thapo ta, nangrapji nangrapri bang pu thek kere. Neli ahin pen bang ke arap noi pu bang lo, te neli ta nang neli. Ta kerapji kerapri ke lake bang authority atum si bang chingsai chingraipo, te neli bang ke nangrap thapo bang. Ta sot kin bang neli bang ta kedelo. Bang nangrapji pulote neli ke nangrap moi pu bang. Tangte nangli hemtun me chongpondetlo. Laso athak kopipi ahormu kelukson, ko-an ahormu kelukson do? Dak Neli ke, oh, penang an dei si duty ahormu lo ladak do-o neli non. Mane, pu asap sap ini hen pen subi pon, pangro pon, subi pon lo dak subi lap lo. Angton pe nangchopi lap lo. Ini non mate pun, mane, tension mar pun, pada dia calculate lo pun penang an ke dolo ita exact figure ban, jano nangthan tong te kele lo. Jani, mane 60 L above ahormu neli dak loss det. Tangka kereng ko-an la puli ko. Tangka kereng abang ke hisap sila neli ta hem le la puli ko la. Non lahai abang, mane assessment neli lang, silan, silang ta do dolo labang. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Sarso Rongpi. Manja Tonsing Rongpi arong. Nangli ahin pen pini ison bojar committee, town committee tongsekot pen nangliphan isi akerap nangpilo, nangli kopi puji? Neli tu ke dolo, dolo kita la-an de kana mathathe. Hem ke rasta pholong pholong lo, thangta pin. Kali mane neliphan je non tongsekot pen jo latum ke kenangsot kopilo, laso ahormu nephan nangrap pon la town committee pen, la Manja bojar committee atum aphan choro lo. Athema lason thakthak si anuttin na kesung aphan tame kerapdunji, ba rapdun bompo pusi tame tholo, ako labang mesen angdeng lo. Ade neli non mane lam dan ye uta. Di mane neli non matha mane neli. Tame latum la-an je mathathe. Toi ajo apor tame latum bang ke patung tu. To kita non adap tame je nelitum nahok kave, tui sang ni kave. Ba puli po la kave pin la rata tholong prong. Lasi laso akejoi je nangrapdun thek non tongsekot latum do. Ito doi matha bro, sama punya pen koi. An wang itu nai pusi latum an an itu ya. Ni arong lo ko churu na. Ya mungkin.